Nuunu Josefsen. Apersilaarusuppakkit peqqinnissaqarfimmi maannakkut inissisimanerit pillugu. Ukiorpassuit maanga Danmarkiliartarnikuuvutit, taamaattumik misilittagarsuarnik ulikkaarputit. Illit isimmat malillugu peqqinnissaqarfimmi qanoq inissisimava? Massakkut pisut eqqaasagaanni annernarpoq, annanneqarsinnaajunnaartarneri annanneqarsinnaagaluartut. Iliuuseqarfigineqarsinnaasut iliuuseqarfigineqanngitsut. Ikinnginnamik, amerlagamik. Assersuutigaanni taanna Sisimiuninngaanniit pingasunik meeraalluta inuusuttunnguaq. Ikiorneqarsinnaajunnaarnguatsiarpoq. Angerlaannarpoq. Nakorsiartarsimagaluarpoq. Angerlartitaasarsimavoq. Suneqarnani. Aatsaat ajorsivimmat maangaakamik suneqarsinnaajunnaartoq pivoq. Taava uanga nammineq eqqaasaguma septembarimi sulivunga ajugaarama. Napasinnaarpiannginnama ulloq naavillugu innangasarlunga. Napparsimmavimmik saaffiginnittarlunga. Pamuup misilikkit. Taava Pamuup Iprenip misilikkit. Ullut imatut amerlatigisut misilikkit. Kisianni tassa aatsaat februarimi maangarama. Ajugaarlunga uiga ilageqqusaanaguluunniit. Uima qujanartumik suliffinni iluaqutigalugu ilagivaanga kisimiitissinnaannginnaminga aali ukiut 13-it maangartarnikuullunga kisimiillunga ajugaarama massakkut kisimiitissinnaannginnamik ilaginiarsuavillunga ilagivaanga qujanavissumik. Taava sooq septembarimili sulisinnaajunnaarlunga allaat angerlarsimaannalerlunga. Sooq aatsaat februarimi misissortippunga. Tikippunga. Taava nakorsaq imannak oqarami: Du har ikke varig men. Tupangaarama sunaaffa inuunermi sinnerani qarasanik akornusarsinnaasimagaluartunga. Sooq tamakku aqqusaassavagut? Sooq taanna Sisimiuninngaanneersoq annanneqarsinnaajunnaassava? Taavalu aamma paasisakka kingulliit. Kalaallit qassit annanneqarsinnaagaluartut toqusarput. Qusanitinngoraanni qallunaanut naleqqiullugit toqusarterpassuupput annanneqarsinnaagaluartut. Tamakkua soorunami aamma tusagassiuutitigut eqqaaneqarneq ajortut. Sooq ilisimatinneqarneq ajorpugut, sooq malersorneqanngillat, sooq iluarsaneqaqquneqanngillat. Pakatsingaarama Anne Wangenheimut. Tassami ila peqqinnissaqarfimmut isumaginnitsissarput. Sooq qanormaanna, peqqissartut illersuisuanut sooq ilungersuuteqanngila. Nalunngilaat pisariaqartikkipput. Sooq, qanormaa taanna aamma puigorpara. Ataqatigiissaarisoq. Patientvejleder. Patientvejledereqanngilagut sooq. Savalimmiormiut peqarput. Qallunaat peqarput. Sooq patientvejledereqanngilagut. Aammalu kalaaleqaterput naluaat taanna sunaanersoq. Sooq tamakkua nalunngilaat nammineq peqqinnissaqarfimmi suligami suut pisariaqartikkigut. Nalunngilaat allagaqaraangat naammagittaalliorluta ajugaanngisaannarpugut. Qasseriarluta naammagittaalliortarpugut. Qasseriarluta allannguiniartarpugut. Makkorpassuit ilungersornikut qassit toqunikuuppat. Ajorsartuaannarluta allanngortoqassanani. Pakkatsinaq taamatut atorfini qimaannarlugu qineqqusaartoq. Uanga nammineerlunga nalunnginnakku peqqinnissaqarfimmi sulinikuusoq nuannaarnikuuvunga tassunga inissimmat. Imaallunga, yes, iluarsissavaat. Sua. Iluarsaasinngilaq. Qaqortumiisimammat uanga Qaqortuminngaanneerama. Siunnersuisimavoq allagaqartarniarit naammagittaalliorluni. Nalunngilaa kikkut ajugaanikuupat. Aamma peqqissartoq nukini atorfissaqartippaa nammineq peqqissinissaminut. Naammagittaalliornissaminut nukiit asit atissavaat. Illersuisariaqarpugut, patientvejledereqartariaqarpugut. Nå. Ja.